hour later. Prito. Yung mga tropa. Mga tropa yan. Batak, baboy. Batak. Batak. Patatim. Sarap din ah. Sarap din. Yan o. Daming handa, birthday ng tropa ko. Yan o, birthday niya. Birthday ni Dudong kasi may gawa na. Birthday yan o. Daming birthday dito. Tangay na, tatanggalin ko yung tinik. Hindi ano. Prito. Subukan mo na. Rinse na rinse. Mukhang masarap tuloy ah. Sarap-sarap pulutan no? Yung mga tropa. Amoy na amoy ah. Dudong. Nag-vlogger ka naman ah. Amoy na amoy doon. Bakla bakbak, pakpak. Lang amoy. Lagyan mo asin. Diba maalat ha? Parang panalo. Yung mantika lang naman eh.